Los grillos son los jardineros secretos del suelo. No solo traen música a tu jardín, los grillos cumplen una función clave. Al excavar pequeñas galerías subterráneas, airean la tierra, favorecen la infiltración del agua y ayudan a descomponer la materia orgánica. Además, sus excrementos son un abono natural riquísimo en nitrógeno. Si hay grillos es señal de que tienes un jardín sano y ecológico.